shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning, June 31, lamu kap shata Singan ta rum hpang 1:17 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hprawng Mai gawn hti shana sa wa na re. Dingdung ginwang ginjaw Uma ginra kata de yinam aten ladaw hta gawng lam ni hta ga sharut gyi hkumpup hkumpa htat ai ginra re majaw, mungsha ni hkawm sa hkawm wa hte malu masha gun rai ni hpe hka lam hku madung htaw shalai la ai re. Yinam aten hkrang lam hku mawdaw hte gun rai htaw shalai la yang mat ai majaw, Uma ginra kata na mare kahtawng ni hta sau shakau n-gu hte kaga gun rai ni yawng hka lam hku htaw shalai la ai majaw, gun rai manu ni ladu lai laja nga ai mayak manghkang ni hpe ginra masha ni hkrum sha nga ai lam chye lu ai. Masat 7 dap ba Hkawng Lang Hpu ginra kata kaw ndai laman Sit Kaw Mashin hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja nna shani shagu ngu na gasat gala majan byin nga ding yang re lam shawng lam shi sawk ni kawn chye lu ai. Sit Kaw Mashin dap ni lai wa sai June shata htum maga kaw nna sha kadi mare grup yin de shamu shamawt ai lam, mare masha ni hpe malu masha hte arung arai gun sa shangun ai lam, atik anang galaw shangun nna, majan masing ni hkyen shajin nga ai re. Dai majaw KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat gala majan byin nga ai hta, ndai laman gaw Hkawng Lang Hpu ginra 12 maga de hpyen mawdaw kaba ni hte hpyen lang rung rai htaw bang nna, n-gun jat shamu shamawt ai lam ni bai matut galaw wa ai majaw, gasat gala majan laja nga ding yang re lam chye lu ai. Ya na zawn, Hkawng Lang Hpu ginra kata na mare kahtawng ni hkan Sit Kaw Mashin ni hpyen shamu shamawt nhtawm, KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte gasat gala majan ni laja wa ai majaw, dai ginra hkan na mung mare masha ni Putau ginra ni de hpyen koi yen hkawm nga ra ai hpe na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kata hta lai lam ni hten za ma wa ai majaw, ya aten lai lam ni hpe byeng gram nga ma ai re. Muklum up hkang rung hte municipal magam gun ni kaw nna, lai wa lai sa mungsha ni hkawm sa lam hta yak hkak ai lam n nga hkra hte muklum tsawm htap na matu, muklum kata na hten za mat ai lam ni hpe lahkyawk mat ai ni hpe gram sharai jahpring nga ai re hpe chye lu ai. Municipal magam gun ni hku nna mung, muklum tsawm htap san seng lam hte mungsha hkam ja lam a matu, maza ni hpe ding yang jasan jaseng ai lam, shawa shara ni hpe shatsawm jahtap ai lam, ding yang matut n di galaw nga ai re lam, shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Lana zup ja hpyen yen mungsha htinggaw nkau dabang nnan de htawt sit wa nga sai lam chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw komiti kaw nna masing jahkrat ya let, karum madu ni shang lawm rai nna, Loi Je mare makau Winghkam kaw htawt sit na matu, hpyen yen htinggaw mi hpe jum ntsa langai hpra masing hku nna gaw gap ya ai hta, ngut kre wa sai majaw, Kawng Ja mare na hpyen yen htinggaw 30 jan gaw, hpyen yen dum nta hpe wa jasan jaseng let, wa nga magang sai re lam chye lu ai. Lana zup ja, hpyen yen dabang hpe dawm kau na masing nga wa ai majaw, hpyen yen mungsha ni kawn mung, tinang kashu kasha ni a hpaji lam hkam ja lam hpe myit nna, jawng kaba muklum mare kaba ni hte ni ai dabang de htawt sit sa wa ai masa re nga nna, dabang masha ni tsun ai re. Dabang nnan de hka wan len la na matu mung, grai naw mayak nga ai re majaw, yawng garai n lu wa shi ai rai nna, ya nga taw ai ni mung, marang hka ja lang let sha nga nga ma ai re hte, hka lawng kaba gaw galaw nga ding yang re lam, Sinpraw ginwang ginjaw komiti lit nga salang ni tsun ai. Gaw gap da ai hpyen yen nta gaw htinggaw hkawng sa jan a matu gaw gap da ai rai nna, dum nta gaw gap ngut ai hte, lana zup ja hpyen yen sha n-ga, Manmaw maga de na yen wa ai hpyen yen mung masha ni yawng a matu, htuk manu ai hku shara jahkrat sa wa na re lam, shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.